Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студи Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕн дотацитӕ нал радих кӕндзысты газ ӕмӕ рухсӕн хӕстӕ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Ныхас цӕуы регионалон бюджеты фӕрӕзтӕй чи архайы, ахӕм куыстуӕтты тыххӕй. Электрон тыхы хӕс сын ныртӕккӕ у 69 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы аз ӕртӕ мӕймӕ фӕфылдӕр ис 17 милуаны. Ахӕм уавӕры сты газӕй пайда кӕнынӕй дӕр. Сӕ аххосӕгтӕ сын фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз муниципалон скондты разамонджытимӕ фембӕлды. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ, дам, куыстуӕтты разамонджытӕ ӕнӕсӕрфат митӕ кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Хъӕуы сӕ бафхӕрын, фылдӕр хӕстӕ дарынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ культурӕйы къабазы куыстуӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бауынаффӕ кодта уыцы куыстуӕттӕ ӕмӕ уагдӕттӕ ӕнӕ дотацитӕй ныууадзын, цалынмӕ сӕ хӕстӕ нӕ бафидой, уӕдмӕ. Цӕмӕй ацы фарстатӕ фӕрӕстмӕ уа, уый тыххӕй бакусдзысты профилон уагдӕттӕ дӕр, зӕгъӕм, Цӕгат Кавказэнерго. Уыцы хъуыддагыл ныр хъуамӕ бакуса йӕ ног разамонӕг. Абон ӕй официалон ӕгъдауӕй снысан кодтой. Филиалы ног разамонӕг сси Таболты Алыксандр. Раздӕр уыди Дыгуры районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг. Уыимӕ ма Таболты Алыксандр уыди Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтады комитеты уӕнгты хсӕн дӕр архайдта. Цӕгат Кавказы энергойы куыстмӕ дӕр раздӕр ӕвӕрӕн хаста Дыгуры районы хайады. Уый куыста пайдагӕнджыты фидӕны фӕтк ӕххӕст кӕныныл. Йӕ хъӕппӕрисӕй 2015 азы сарӕзтой проект «Единый расчетный центр». Таболты Алыксандрӕй уӕлдай ма ног куысты бынаты сбадт Закъаты Хъазыбег. Уый ныр уыдзӕн Цӕгат Кавказы энергойы генералон директоры уынаффӕгӕнӕг. Ног бынатӕй йӕ бӕрны уыдзӕн куыд Цӕгат Кавказы энергойы хайад, афтӕ Цӕгат Кавказы МРСК-йы филиал. Раздӕр Закъаты Хъазыбег уыди куыстуаты уӕй кӕныны хайады разамонӕг. Ныр йӕ хъус дардзӕн электрон тыхы комплексы фарстатӕм, стӕй пайдагӕнджыты фидӕны уавӕр ӕххӕст кӕнынмӕ. Ацы фарстатӕ регионы уӕлдай ахсджиаг сты уый тыххӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы Цӕгат Кавказы регионты хсӕн фыццаг райдайдзысты иугонд куыст кӕнын, консолидаци кӕй хонынц, уый. Куыстуаты ацы къабазы хъавынц кӕронмӕ бацархайын, афтӕмӕй, дам, хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, фыдбылызтӕй дӕр бахизынӕн фылдӕр фадӕттӕ сараздзысты, ӕмӕ уӕд лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад ӕмткӕй райсгӕ зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, ахаддзӕн тарифтыл дӕр. Кусгӕ чи нӕ кӕны, уыцы адӕмӕн сӕ пенситы социалон фиддонты нымӕц ногӕй банымайдзысты. Ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзысты паддзахадон социалон ӕххуысы тыххӕй федералон закъоныл ӕнцайгӕ. Раздӕр куыд уыд, афтӕмӕй пенситы социалон фиддонты бӕрц нымад цыд индексацийы ӕмӕ алы мӕй дӕр ӕхцайы ӕххуысы руаджы. Афтӕмӕй алы ног индексаци пенсийы бӕрц куыд фӕфылдӕр кодта, афтӕ социалон фиддонты нымӕц та кодта къаддӕр. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ, пенсиисджыты фиддонтӕ нӕ ивтой, фӕлӕ уӕддӕр фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц ӕххӕст кодтой. Ног ивддзинӕдты фӕстӕ социалон фиддонтӕ фыццаг фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцмӕ схизын кӕндзысты, стӕй та сыл бафтаудзысты индексацийы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй та пенситы фиддонты нымӕц къаддӕр нӕ кӕндзӕн. Ацы ног закъон йӕ тыхы бацыд 2010 азы фыццӕгӕм январы. Раздӕр пенситӕн цы индексаци кодтой, уыдоныл дӕр фӕбӕрӕг уыдзӕн. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уӕд ӕгуыст пенсиисджыты фиддонты нымӕц индексаци скодтой 7%, уый январы. Февралы та 4%-ӕй фылдӕр. Апрелы 2% фӕфылдӕр сты. Пенситы фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй раздӕры бӕрӕггӕнӕнтӕм ногӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ сфидар кӕндзысты майы. Пенсион фонды куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уый тыххӕй нӕ хъӕудзӕн сӕрмагонд гӕххӕттытӕ фыссын. Нӕ республикӕйы ӕртӕ скъолайы бахаудысты Цӕгат Кавказы федералон зылды хуыздӕрты номхыгъдмӕ. Се хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназ, астӕуккаг хи скъола та ӕртындӕсӕм. Номхыгъдмӕ бахауд горӕты ӕвдӕм скъола дӕр. Цӕгат Кавказы хуыздӕр скъолаты номхыгъд сарӕзта агентад РИКС. Афӕлгӕсыд алы федералон зылдыл дӕр. Нымадтой, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм уыцы скъолатӕй цал рауагъдоны бацыд, уый. Цы ӕртӕ скъолайы тыххӕй дзурӕм, уыдон банымадтой нӕ республикӕйыл раззагдӕртыл. Сӕ рауагъдонтӕ алы аз дӕр свӕййынц бӕстӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ацы хабары тыххӕй ма уын раздӕр дӕр хъусын кодтам, ныр ыл нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕрӕй бакуыстой. Ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ бабӕрӕг кодта скъолатӕ ӕмӕ аныхас кодта куыд ахуырдзаутимӕ, афтӕ ахуыргӕнджытимӕ. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй йӕ дарддӕр ӕрмӕг. 1994 азы Дзӕуджыхъӕуы байгом фыццаг ӕнӕпаддзахадон астӕуккаг скъола. Уӕдӕй абонмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн царды сӕ бынат ссарынӕн. Ӕрхӕццӕ кӕнынц фӕлварӕнтӕ. Скъоладзаутӕй бирӕтӕ равзӕрстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты. Фӕстаг азты фӕсивӕд фылдӕр тырнын райдыдтой ӕндӕр горӕттӕм. Я вообще хочу уехать, перебраться в какой-нибудь большой Мӕн фӕнды исты стыр горӕтмӕ ацӕуын, фадӕттӕ фылдӕр кӕм уа, ахӕммӕ. Журналисты дӕсныйад равзӕрстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг у. Йе руаджы мӕ бон уыдзӕн фӕсарӕнтыл дӕр зилын. Уӕрӕсейы алыхуызӕн институттӕй дарддӕр ма фӕстаг рӕстӕг бирӕ скъоладзаутӕ сӕ гӕххӕттытӕ ӕрвитынц фӕсарӕнтӕм дӕр. Болиты Дана ӕмӕ Аминӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Израильмӕ. Уым чызджытӕ ахуыр кӕндзысты медицинон институты. Сӕ ахуырадӕн сӕвӕрдтой сӕйраг нысан. Ахуыр кӕндзыстӕм Хаифы. Нӕ иу уыдзӕн стоматолог, иннӕ та хирург. Ахуыры фӕстӕ нӕ фӕнды фӕстӕмӕ ӕрцӕуын, ам пайда кӕнын нӕ зонындзинӕдтӕй ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Скъоладзаутӕ се ргом иннӕ горӕттӕм кӕй сарӕзтой, уый мӕты ӕфтауы ахуыргӕнӕндӕтты разамонджыты. Уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр ӕндӕр горӕттӕм чи ацӕуы, уый фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхы. Махмӕ хорз университет ис. Иннӕ уӕлдӕр скъолатӕ дӕр ӕвзӕр не сты. Нӕ академи, ГМИ, нӕ сельхозинститут, фӕлӕ дзы бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ӕндӕр специальностьтӕ райсой, тыххӕй цӕуынц Мӕскуымӕ, Петербургмӕ, ӕндӕр горӕттӕм. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр йӕ фӕндагыл нӕ цӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн сӕ хъӕуы сӕ специальностьтӕм равзарынц, ма цӕуынц. Ӕртӕккӕ ахӕм фадӕттӕ ис ӕмӕ тынг бирӕ фадӕттӕ фӕсивӕдӕн. Ӕрмӕст дзӕбӕх ахуыр кӕ, ратт экзаментӕ ӕмӕ равзар, цавӕр специальностьтӕ хъӕуы, ахӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы рауагъдонтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырдӕттӕм фылдӕр кӕй бахауынц, уыдоны номхыгъдты дзӕгъӕлы не сты. Йӕ алы рауагъды дӕр сӕ фылдӕр хай ацӕуынц ӕндӕр горӕттӕм. Ацы аз дӕр та афтӕ рауад. Мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цыди истори. Уымӕй уӕлдай та мӕ бинонтӕ фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр сты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ Фӕнды мӕ сӕ фӕдтыл ацӕуын, мӕ Хуыцауы фӕрцӕй ацӕудзынӕн Мӕскуымӕ паддзахадон педагогон университетмӕ. Фидӕны мӕ фӕнды суӕвын ахуыргӕнӕг, историйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ чи зоны, фӕстӕмӕ срыздӕхдзынӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ мӕ уарзон скъолайы кусон историйы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн мӕ бинонты хсӕн ис юрист, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди мӕн дӕр кусын юристӕй. Уый тыххӕй, уый тыххӕй равзӕрстон Мӕскуыйы паддзахадон юридикон академи. Мӕхи цӕттӕ кӕнын ныртӕккӕ фӕлварӕнтӕм. Нӕхи скъолайы нын дӕттынц бирӕ зондзинӕдтӕ. Ӕмӕ ма скъолайы фӕстӕ ӕз фӕцӕуын ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ уым мӕхи цӕттӕ кӕнын. Сӕйраг аххосӕгтӕй ма иу у, скъоладзауты цы дӕсныйад равзарын фӕнды, уый нӕ республикӕйы сӕ бон райсын кӕй нӕ вӕййы, уый. Ахуыр кӕнынмӕ хъавын Уӕрӕсе спецназы университетмӕ. Уый ис Грозный. Ирыстонӕй дард нӕма гӕнӕн куы уӕд иу хӕдзармӕ дӕр ӕрцӕуджынӕн. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй Ирыстоны дӕр уа ахӕм ахуырдӕттӕ. Фӕнды мӕ кусын ракетӕтимӕ, ракетӕтӕ аразын. Ӕмӕ Ирыстон ахӕм факультет нӕй, уый тыххӕй мӕ хъӕудзӕн ацӕуын Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтмӕ. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕнӕ студенттӕй баззайдзысты, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Рауагъдонтӕ арӕхдӕр равзарынц юриспруденци, медицинӕ ӕмӕ экономикӕ. Уыцы фадыгтӕм алы аз дӕр вӕййы бирӕ абитуриенттӕ. Ӕз мӕхицӕн равзӕрстон экономисты куыст ӕмӕ ахӕм факультеттӕ Ирыстоны ис бирӕ ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ цӕуын ӕндӕр горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ нӕ хъӕудзӕн. Ирыстоны куыд ахуыр кӕнынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕрбахӕццӕ кӕнынц иугонд паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ царды фӕндаг равзӕрстой. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы студентты даргъ ӕмӕ цымыдисаг цард. Ӕмӕ чи куыд сарӕхсдзӕн, уый уыдзӕн бӕрӕг фӕстӕдӕр. Ныр та уал сывӕллӕтты стырдӕр мӕт у фӕлварӕнтӕ хорз раттын. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕнӕуый та дзырддаг у, нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ се ргом фылдӕр ӕндӕр республикӕтӕм кӕй здахынц, уый, уӕлдайдӕр та фӕсарӕнтӕм. Иуӕй хорз, иннӕмӕй та ӕвзӕр. Специалисттӕ алыхуызон хъуыды кӕнынц ацы фарстайы фӕдыл. Цӕмӕ сӕвзӕры ахӕм уавӕр? Уый тыххӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм, хуыздӕр скъолаты номхыгъдмӕ кӕй бахастой, уыдонӕй иуы минӕваримӕ. Нӕ студийы уазӕг Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕпаддзахадон астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг Лазарты Эльмирӕ. Де зӕр хорз, Эльмирӕ. Де зӕр хорз. Эльмира, радзур-ма, хуыздӕрты номхыгъдмӕ куыд бахауди уӕ скъола? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, диссаджы курдиатджын цот нӕм цӕуы мӕ уый руаджы. Дыккаджы та нӕ разамонӕджы руаджы. Ууыл ныхас дӕр нӕй. Цот ӕртӕккӕ тынг тырнынц размӕ, ӕртӕккӕ никӕй фӕнды ӕвзӕрдӕр уӕвын, архайынц, цӕмӕй хуыздӕр уой, ӕмӕ уый руаджы бахаудыстӕм мах дӕр хуыздӕрты хсӕнмӕ. Ӕмӕ йӕ ацы номхыгъдӕн йӕ сӕйраг хъуыды у уый, ӕмӕ рауагъдонтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм кӕй фӕцӕуынц ӕндӕр регионтӕм, республикӕтӕм раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, уымӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Йӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд уый ӕрмӕст ӕртӕккӕйы фарста нӕу. Нӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕнӕм раздӕры заманты дӕр уӕздӕтты цот, хъӕздыджыты цот кӕдфӕндӕр-иу ӕрвыст цыдысты фӕсарӕнтӕм, кӕнӕ стыр сахартӕм ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй дӕр зонындзинӕдтӕ феной, райсой ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цы ӕрбахӕссой сӕхи республикӕтӕм. Уый фӕстӕ советон заманты ныхас дӕр ыл нӕй, фӕсарӕнты ӕхгӕд уыдысты ӕмӕ нӕ уыдис ахӕм уавӕртӕ, фӕлӕ иннӕмӕй та уӕддӕр иуылдӕр тырныдтой Мӕскуымӕ, Бетырбухмӕ, нӕ, уӕддӕр ахуыр уым кодтой. Стӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, Ломоносов дӕр йӕ хъӕуы нӕ сахуыр кодта. Ӕртӕккӕ дӕр та гӕнӕнтӕ фылдӕр и ӕмӕ амал кӕмӕн ис, уыдон тырнынц размӕ. Ер мӕхи ахуырдзаутӕ дӕр нӕхимӕ чи фесты, уыцы скъола иуӕндӕсӕм къласӕй-иу кӕй рауагътон, уыдон дӕр ахуыр кӕнынц чи Мӕскуыйы, чи Бетырбухы, ис нӕм Англисы цот. Фарон ӕндӕр аз нӕм лӕппу Китайы дӕр байдыдта ахуыр кӕнын, Чехийы, чи Гуырдзымӕ ахауд. Уыдӕттӕ иуылдӕр тынг хорз хъуыддӕгтӕ сты мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр хъӕуы размӕ тырнын, стӕй адӕймаг хъуамӕ йӕ дуне фена, йӕ алыварс цыдӕриддӕр ис, мӕ хорздзинад цы ис, уый райса. Уый иу хабар. Иннӕ хабар та адӕймагӕн йӕ размӕ хъуамӕ уа бӕллиц. Ӕмӕ уыцы бӕллицы фӕдыл ныхас дӕр ыл нӕй, ис ацӕуӕн фӕсарӕнтӕм дӕр. Ӕвзӕр уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъыгагӕн уым баззайынц. Йе рнӕцотӕй дӕр уым чи сахуыр кодта, фӕстӕмӕ ничиуал сыздӕхт, дарддӕр дӕр ахуыр уым кӕнынц. Ӕмӕ чи стыр компанийы баззади кусгӕйӕ, чи ӕндӕр цыдӕр хабӕртты, фӕлӕ кусын дӕр, кусгӕ дӕр уым кӕнынц. Ӕвзӕр уый у, фӕстӕмӕ кӕй нал сыздӕхынц. Ӕриу нӕхимӕ куы сыздӕхиккой, бынтон хорз уаид. Ома, ныхас цӕуыл у, ӕвзӕр цӕй тыххӕй у, ома, махмӕ ахӕм фадӕттӕ нӕй. Нӕй. Нӕ кусынмӕ, нӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй нӕй, уый, уый бӕрц ӕвзӕр нӕу, кӕдфӕндӕр афтӕ уыдис, фӕлӕ кусынмӕ ацӕуынц нӕ хуыздӕртӕ. Мӕ кӕй фылдӕр мызд хъӕуы, кӕй уӕрӕхдӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ баззайынц. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕхимӕ нӕ хуыздӕртӕ дӕр нӕ сыздӕхынц. Хуыздӕртӕ нӕм чи ис, уыдон дӕр ӕнӕ ахӕм уавӕртӕ баззайынц. Ир афтӕ рауайы арӕх, йе рдӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, рауагъдонтӕ гӕнӕн кӕмӕн ис мӕ фадӕттӕ кӕмӕ ис, уыдон ацӕуынц фӕсарӕнтӕм. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл цух чи ййафы, уыдон та баззайынц ам, кӕд сӕ уыдон дӕр фӕфӕнды, уӕд. Фӕфӕнды уӕд ӕнӕ фӕфӕнды, уый та куыд. Фӕлӕ алкӕй бон нӕу ныхас дӕр ыл нӕй Мӕскуыйы фӕцӕрын кӕнӕ фӕсарӕнты, ууыл ныхас дӕр нӕй. Мӕ нӕ зӕрдыл дарӕм уый дӕр ма, кӕд уыдонӕй дӕр уаид ӕппӕтӕй хуыздӕртӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, Уыдон та махимӕ уыдзысты, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Ерман ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уым уӕ рауагъдонтӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой, кӕй сӕ фӕнды фӕсарӕнты дӕр ахуыр кӕнын. Ӕмӕ ныртӕккӕ ма уын ис ахӕм ӕвдисӕнтӕ, ныридӕгӕн чи ахуыр кӕны фӕсарӕнты, уыдон? Дӕнцӕгӕн кӕй сӕрхӕссӕн? О, уӕдӕ мӕнӕ раздӕр загътон, Чехийы чи ахуыр кӕны, ӕндӕр аз нӕм лӕппу йӕ размӕ хӕс сӕвӕрдта Китайы фӕнди ахуыр кӕнынмӕ, йӕ къухты бафтыд, цӕгӕй дӕр ахуыр кӕны Китайы. Ныхас фӕкӕнӕм Гуырдзыйы ахуыр кӕнынц, ну, цалдӕр чызджы. Ис нӕм чызг, кӕцы ахуыр кӕны Англисы. Фадӕттӕ уыдис, стӕй тынг бацархайдтой. Мӕ ныхас дӕр ыл нӕй, ацы аз кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр сӕ къухы бафтдзӕн, уымӕн ӕмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм Мӕнӕ дыууӕ къуыри размӕ нӕм лӕппу рамбылдта ӕппӕт Уӕрӕсейы Олимпиадӕ англисаг ӕвзагӕй, иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕны. Ныхас дӕр ыл нӕй, уымӕн дӕр йӕ къухы бафтдзӕн, кӕдӕмдӕриддӕр ӕй бафӕнда, уым уыдзӕнис. Ныридӕгӕн ахуыр кӕнынц мӕ ды семӕ ныхас фӕкӕныс, ома цы зӕгъынц, фӕстӕмӕ сӕ фӕнды ардӕм ӕви уым баззайдзысты? Сӕ фылдӕртӕ уым баззайдзысты. Фӕстӕмӕ дзы чи хъавы, уый та афтӕ фӕзӕгъы, тынг мӕ фӕнды нӕхимӕ Ирыстонмӕ. Тынг мысын мӕ бинонты, мӕ хӕдзар. Стӕй ардӕм куы ссӕуынц, фыццаджыдӕр скъоламӕ ӕрбацӕуынц, мах абӕрӕг кӕнынц, мӕ кӕдфӕнддӕр фӕзӕгъынц, тынг мысынц уыцы бонтӕ, ам куы уыдысты мӕ ам куы цардысты. Фӕлӕ алкӕц дӕр дзы фӕзӕгъы, кусгӕ уым кӕндзысты. Ууыл ныхас дӕр нӕй, уымӕн мӕ цӕгӕйдӕр фӕндӕгтӕ уӕрӕхдӕр сты, гӕнӕнтӕ фылдӕр и. Герман афтӕ ахъуыдыгӕнгӕ, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр фадӕттӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй сӕ фылдӕр се ргом уӕддӕр ацырдӕм и фӕстӕ раздӕхой? Уас курдиатджын ӕмӕ фендджын нӕ дӕн, ныхас дӕр ыл нӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ правительство рывӕра йӕ цӕст курдиатджын фӕсивӕдыл, хъуамӕ хъуыды кӕной дарддӕр ус фӕсивӕд куыд цӕра, хъуамӕ сын исты фадӕттӕ амал кӕна, цы фӕуой нӕ цот, дарддӕр ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, цыдӕр диссаджы бӕллицтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ кӕмӕ ис, мӕ куыд акӕной ацы чысыл республикӕйы, уый сын нӕй гӕнӕнтӕ. Ер дарддӕр мӕ хъуыды кӕнӕнт исты правительство. Ер уӕ скъола бахауди цы номхыгъды хуыздӕрты ӕндӕр исты конкурсы ерысты раззагдӕртӕ ма стут? Мӕнӕн ӕз загътон, ӕппӕт Уӕрӕсейы Олимпиадӕйы ӕдзух вӕййӕм, ӕппӕт фӕстӕгтӕ нӕ вӕййӕм. Ӕмӕ ма цыдӕриддӕр олимпиадӕтӕ вӕййы, уым дӕр алкӕм дӕр нӕ цот вӕййынц кӕсынӕй, сочиненитӕ фыссынӕй, бирӕ кӕмдӕрты рамбулынц нӕ цот. Уымӕн ӕмӕ, куыд загътон, ныртӕккӕ фӕстейы баззайын никӕй фӕнды. Алчидӕр архайы. Уӕлдайдӕр та мах скъолайы хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ курдиатджын чи у, чи физикӕйы, чи литературӕйы, уыдонимӕ хицӕнӕй кусӕм, индивидуалон куыст кӕнӕм. Ӕвзӕрдӕр чи архайы, истӕмӕй лӕмӕгъдӕр, уыдонимӕ дӕр хицӕнӕй кусӕм. Ӕмӕ уый руаджы ныхас дӕр ыл нӕй бирӕ цыдӕртӕ фты сӕ къухы. Ахуырдзаутӕ фылдӕр гом цӕмӕ здахынц гуманитарон предметтӕм ӕви дӕсныйад? Дыууӕтӕ дӕр. Ууыл ныхас дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕнцӕгӕн физикӕ, биологи, уымӕн ӕмӕ адӕмы дохтыртӕ суӕвын фӕнды. Иннӕмӕй та ӕртӕккӕ истори, англисаг ӕвзаг тынг ӕвзарынц адӕм. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ куыд загътам, адӕмы фӕсарӕнтӕм цӕуын хъӕуы, фӕнды, мӕ уый руаджы англисаг ӕвзаг тынг ӕвзарынц. Иу дзырдтӕй сӕ тыхтӕ фӕлварынц. Уыимӕ ма ӕрхӕццӕ кӕны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕр. Куыд цӕттӕ кӕнут уымӕ? Нӕ тых нӕ бонӕй, нӕ бон куыд у, афтӕмӕй цыдӕриддӕр нӕ бон уый кӕнӕм, куыд загътон, индивидуалон куыст кӕнӕм ӕмӕ се ппӕт урочыты фӕстӕ ма баззайӕм уыцы фӕлварӕнтӕм нӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ, иннӕ скъолатӕй нӕм фылдӕр ис сахӕттӕ фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кӕнынмӕ ӕмӕ алы бон дӕр нӕм ис алы предметӕй дӕр хицӕнӕй сахӕттӕ уыцы фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кӕнынмӕ. Фылдӕр цӕмӕ сты уӕхи афтӕ ахӕм уынаффӕ уӕхӕдӕг рахастат? О, нӕ разамонӕджы руаджы. Фылдӕр кусӕм, фылдӕр сахӕттӕ радта. Ӕмӕ бӕрӕг у, ныртӕккӕ фылдӕр предметтӕ цавӕртӕ равзӕрстой? О, куыд загътон, афтӕ биологи, хими, уымӕн ӕмӕ дохтыртӕ сӕ тынг фӕнды суӕвын, мединститутмӕ тынг тырнынц ӕмӕ ныхас дӕр ыл нӕй истори, обществознание. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ диссаджы политиктӕ цы рауайа. Уый ма, ӕвӕццӕгӕн, ды цы предмет амоныс, уый дӕр англисаг ӕвзаг. Куыд ӕй зонын, нырма фӕлварӕнты куыд мӕнӕ дӕттын кӕй хъӕуы, обязательный кӕй хонынц, ӕнӕмӕнг дӕттын, фӕлӕ тагъд уыдзӕн. Уыдзӕн. Ӕмӕ уымӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ ӕрхъуыдымӕ кӕнут ирон адӕмы хсӕн кӕдфӕндыр дзырдтой лӕг цал взаджы зоны, уал лӕджы, ууыл ныхас дӕр нӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цалдӕр азы размӕ тынг хорз цӕстӕй нал кастысты адӕм уымӕ, уымӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр байдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын ӕрмӕстдӕр математикӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ, ӕмӕ ма цы взарынц уыдӕттӕм. Фылдӕрӕй биологи, хими, цӕгӕй дӕр физикӕ. Ныр та хъуыды кӕнын хъӕуы ууыл, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ныр заман адӕймаг цӕры ахӕм дунейы, кӕцы, кӕцыйы цӕрыс Мӕскуыйы, кусгӕ та дӕ компани та кусы Нью-Йорчы. Дӕнцӕгӕн нӕ Амырычы, йе Англисы, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы зонын фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ, иу дӕр нӕ, фӕлӕ ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр дӕ хъуыддаг хорз ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг иу ӕвзаг, уый ӕппынкъаддӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг хорз хабар у. Ӕркӕсдзысты йе тынг дзӕбӕхӕй уыцы англисаг ӕвзагмӕ, дӕттын ӕй куы байдайой, уӕд цы фӕуыдзысты, тынг хорз ӕй ахуыр кӕндзысты. Ныридӕгӕн уӕм ис ахӕм рауагъдонтӕ, англисаг ӕвзаг ацы аз чи дӕтдзӕн, уыдон? О, алы аз дӕр нӕм вӕййы. Ӕмӕ англисаг ӕвзаджы фӕлварӕн нысангонд у? Йӕ хӕслӕвӕрдтӕй. Ӕмӕ зындзинад, зындзинӕдтӕ дзы исты ис? Ис, ӕнӕмӕнг. Ӕвзаг тынг ӕнцон хъуыддаг нӕу, ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ӕппӕтӕй ӕнцондӕр уаид, адӕмы хсӕн куы цӕрис, афтӕмӕй йӕ куы ахуыр кӕнис, уӕд. Уӕлдайдӕр та уыцы фӕлварӕны ис сочинени дӕнцӕгӕн, ис дзы ахӕм хай, кӕцыйы кӕндзысты сӕхӕдӕг дзургӕ. Ӕмӕ йӕ эксперт, ома ахуыргӕнӕг хуымӕтӕг адӕймаг, кӕсдзӕнис йӕхӕдӕг уыцы йе сочинени, йе цытӕ сывӕллон уыдонмӕ хъусдзӕн. Мӕ ныхас дӕр нӕ адӕймаг фӕллайгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ куыд ӕркӕсдзӕни сывӕллоны куыстмӕ, уый бӕрӕг нӕу. Стӕй сывӕллон дӕр йӕхӕдӕг кӕм тӕрсгӕ фӕкӕны, кӕм цы, ӕмӕ йӕ бон цыдӕриддӕр у, уый хатгай нӕ равдисы. Йе фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй ӕрмӕстдӕр англисаг ӕвзагыл ахуыр кӕнут уӕ скъолайы? Немыцаг ӕмӕ французаг. Мӕ фылдӕр ӕргом кӕцы фӕсарӕн? Англисаг. Фылдӕр немыцаг ӕмӕ французаг дӕр ахуыр кӕнынц. Уымӕн дӕр йӕ фӕлварӕнтӕ нысангонд сты уыцы дыууӕ ӕвзагӕн дӕр. Махмӕ ничи равзӕрста. Ничи. Мӕ уый цӕимӕ баст? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыимӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕппӕт дунейы ӕппӕтӕй ахсджиагдӕрыл нымад у англисаг ӕвзаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ фӕсурочыты фӕстӕ цавӕр цард кӕнут, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Фыццаджыдӕр куыд загътон, афтӕ сывӕллӕттимӕ кӕм проектон куыст, кӕм исты индивидуалон куыст хуыздӕр цӕмӕ арӕхсы сывӕллон, фӕфыссӕм сказкӕтӕ, фӕфыссӕм, ис нӕм театр, англисаг ӕвзагыл ӕвӕрӕм алыхуызон спектакльтӕ, ис нӕм алыхуызон кружоктӕ, сывӕллӕттӕ кӕй фӕнды кафгӕ кӕны, кӕй фӕнды шахмӕттӕй хъазы, бирӕ алыхуызон хабӕрттӕ. Ма уӕм фидӕнмӕ цавӕр ахӕм уӕрӕх пълӕнттӕ ис? Ис ахӕмтӕ? Ӕнӕмӕнг ис. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй фыццаджыдӕр сывӕллон ӕрбацӕуа иу мах скъоламӕ йӕ бӕллиццы фӕдыл. Йой ӕппӕтӕй хуыздӕр ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй диссагдӕр пълӕнттӕй та иу у, мӕхи кой куы кӕнон, уӕд, цӕмӕй-иу не скъолайы сывӕллон рацӕуа фыццаджыдӕр заманай адӕймагӕй. Диссаджы зонын, ӕрмӕст диссаджы зонындзинӕдтӕ куыд райса, афтӕ нӕ, фӕлӕ тынг хорз адӕймаг, йӕ мадӕлон ӕвзаг чи уарза, йӕ мадӕлон бӕстӕ чи уарза ӕмӕ чи мбара, раст хъуыддӕгтӕ цы сты, уый, ӕмӕ-иу искуыдӕм ахуыр кӕнынмӕ чи ацӕуа, уӕддӕр-иу ӕппӕт фыццаг ахӕм сывӕллӕттӕ куыд хъуыды кӕной, мӕнӕ сыздӕхон ӕмӕ мӕ чысыл республикӕйы цыдӕриддӕр хорздзинады ис гӕнӕндон фенын кӕнон. Бӕргӕ, бӕргӕ афтӕ куы уайд. Бузныг, бузныг, Эльмира, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Дзӕуджыхъӕуы нӕ паддзахадон астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг Лазарты Эльмира. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та у Гозойты Махар. Чысыл лӕппуйӕн Мӕскуыйы инновацион центр Сколковойы сарӕзтой сӕрмагонд протез. Сывӕллонӕн хъыгдард у йе нӕниздзинад. Уый тыххӕй йӕ бахъуыд ацы специалисты ӕххуыс. Цы низыл фӕтых, уый стӕмыл нымад у. Рабӕрӕг вӕййы 30 минӕй ӕрмӕстдӕр иумӕ. Махарӕн хъыгдард баййӕфта йӕ рахиз къух. Архайы ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕнгуылдзимӕ. Афтӕмӕй райгуырд. Фӕлӕ нырыккон технологиты руаджы сывӕллонӕн йӕ къухыл сырӕзын кодтой фондз ӕнгуылдзы. Медицинон специалисттӕ йын сарӕзтой ног къух. Суанг ма лӕппу йӕхи цавӕр хъуыд, ахӕм. Ныр цух ницӕмӕйуал ӕййафы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Чысыл Махарыл цыппар азы цӕуы. Фӕнды йӕ суӕвын зындгонд хъайтар ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ у цӕрдӕг ӕмӕ куыстуарзаг сывӕллон. Махарӕн йе нӕниздзинад у хъыгдард. Ис ӕм синдром Поланда кӕй хонынц, уый. Стӕм низыл нымад у. 3000 ноггуырды хсӕн рабӕрӕг вӕййы ӕрмӕстдӕр иумӕ. Ацы низ сывӕллонӕн бахъыгдардта йӕ рахиз къух, ӕртӕ ӕнгуылдзы ӕмӕ йӕ рахиз риу. Ацы аз Махарӕн скодтой армы протез. Гӕнӕн уыди мӕ къахӕнгуылдзтӕ райсын ӕмӕ скӕнын операци къухӕнгуылдзтӕн. Фӕлӕ мах уый ну, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд уыцы хабар. Мӕ дарддӕр агуырдтон, мӕ Инстаграмы ссардтон компани Моторика. О, уыдон аразынц активон протесттӕ. Мӕнӕ мын ахӕмтӕ махӕн цавӕр скодтой. Ныффыстон сӕм, радтой мын дзуапп, куыд цы мӕ байдтам архайын, уый фӕдыл. Арвыстам сӕм къухы къамтӕ, ам дохтыртӕм бацыдыстӕм. Ӕмӕ иумӕ архайдӕй нын рауад ӕмӕ мӕнӕ скодтой нын къух. Ацы хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис Социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайады фӕрцы. Протез сарӕзтой Мӕскуыйы раззагдӕр центр Сколково-йы 3D-принтеры руаджы. Йӕ аргъ 120 000 сомы у. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ хъӕудзӕн ивын. Махарыл аст азы куы сӕххӕст уа, уӕд та протез баивдзысты ӕппӕты нырыккондӕрыл, бионический кӕй хонынц, ахӕмыл. Чысыл лӕппумӕ протез аразджытӕм уыд иу курдиат. Йӕ уарзон мультфильмы хъайтар киборгы къухы формӕйы хуызы куыд уа, йӕ фӕнд ын сӕххӕст кодтой. Рӕстӕг куы рцыди, уӕд нӕм ӕрбадзырдтой мӕ нын загътой, мӕнӕ уӕ къух цӕттӕ у, мӕ йод мӕ йод уӕ хъӕудзӕн ӕрбацӕуын. Тынг ӕхсызгон хабар нын уыди, балхӕдтам билеттӕ, мӕ хӕдтӕхӕгыл атахтыстӕм Мӕскуымӕ. Фыццаг хатт ын уыди, тынг цин кодта. Ӕмӕ бацыдыстӕм сӕм, нӕ къух нын радтой. Иу бон нын уыди реабилитаци, бацамыдтой йын, куыд архайын хъӕуы. Мӕн нӕхимӕ рацыдыстӕм. Афтӕ тынгӕй нӕ хъуыды кӕны нӕ йын ӕнгуылдзтӕ. Йӕхи дары иннӕ сывӕллӕтты хуызӕн. Фӕлӕ йын ацы къух куы фӕзынди, уӕд загъта, куы сыстыр уон, уӕд мӕн фӕнды суӕвын супергерой. Ма архайдзынӕн ма, чи зоны, адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕндзынӕн, загъта. Гозойты Махар йе мбӕлтты хсӕн ныр цух ницӕмӕй ййафы. Цырд лӕууы алырдӕм дӕр, хӕдзары та алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг, бинонтимӕ хӕлар. Что ты можешь сейчас сделать? Сейчас, ну, хвататься сейчас. Стало легче? Да. А раньше как было? Раньше, ну, так себе неплохо. Как бабуле помогаешь, расскажи. Ну, ей всегда несу очки. Целую ее всегда. Обнимаю. Я хочу стать человеком-пауком. Почему? Потому что я люблю паутину. Скоро я буду ходить в школу. Ага, хочешь пойти в школу? Нет. Почему? Потому что там сложно. Къухы протез нырма бон дыууӕ сахатӕй фылдӕр дарӕн нӕй. Уыимӕ ма йӕ нӕй хуылыдз кӕнӕн дӕр, арӕхстгай ӕвналын ӕм хъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕг къорды 2,5 мин ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕнтыстджынӕй ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, бӕлвырд сын кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Фыццаг сӕ ӕвӕстиатӕй сыстын кодтой ӕмӕ сӕ мӕнг знаджы районмӕ маршы арвыстой. Ахуырты архайдтой информаци сгарыны хайӕдтӕ. Ӕфсӕддонтӕ пайда кодтой ӕнӕтӕхӕг аппараттӕй, танктӕ Т-90, БМП-тӕ, минометтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕцӕнгӕрзтӕ ӕдӕппӕтӕй 300 иуӕджы. Дзӕуджыхъӕуы 16 адӕймаджы тоталон диктант ныффыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта акциаразӕг Светлана Макаренко. Ӕдӕппӕтӕй ныффыстой 252 куысты. Уыдонӕй 16 иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл фыст. Светлана Макаренко куыд зӕгъы, афтӕмӕй ивгъуыд азы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой фондз адӕймаджы, 2017 азы та авд. Диктанты текст бацӕттӕ кӕны сӕрмагонд къамис, алы куыстмӕ дӕр бӕлвырд ӕркӕсынц. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕн чи райсы, уыдоны куыстытӕ сбӕрӕг кӕнынц суанг ӕртӕ хатты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахуырадон акци «Тоталон диктант» Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕм хатт сарӕзтой. Ацы аз архайджыты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кодтой Павел Басинскийы текстмӕ гӕсгӕ. Тугъанты Владимир сси ӕппӕтдунеон турниры призер конкурӕй. Ерыстӕ уыдысты испайнаг горӕт Оливайы. Уӕрӕсейы раззагдӕр бӕхылбадӕг Тугъанты Владимир бацахста дӕсӕм бынат Серебряный туры дыккӕгӕм маршруты. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 47 парӕйы. Плиты Николы гӕнӕн ис ӕмӕ схорзӕхджын кӕндзысты ӕрвылазон главный герой сывӕллӕтты премийӕ. Цӕгатирыстойнаг ӕрыгон актрисӕ ӕмӕ телеуынадамонӕг архайы дыууӕ номинацийы. Схъӕлӕс кӕнӕн ис 15 апрелӕй дыууынӕм маймӕ. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты фыццӕгӕм июны. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Плиты Николь аивадон сфӕлдыстады номинаци «Проза»-йы Уӕрӕсейы Кубокы уӕлахиздзау кӕй сси. Николь бакаст Максим Горькийы радзырд «Детство» скъуыддзаг. Жюри уӕнгтӕ ӕрыгон поэтессӕй банымадтой хуыздӕрыл. Шпагӕйыл хӕцӕг Фардзинты Алан сси Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уыдысты Сочийы. Архайдтой дзы нӕлгоймӕгтӕ. Спортсменты бацӕттӕ кодта специалист Моргуаты Эдуард. Багаты Нодар та сси Азийы Кубок дзюдойӕ бронзӕйы призер. Ерыстӕ юниорты хсӕн уыдысты Казахстаны. Бронзӕ майдан райста 100 килограммы уӕзы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Айларты Ирбек ӕмӕ Къесаты Сергей. Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист майданы хицау шпагӕй сси Къесаты Маринӕ. Уыцы ерыстӕ дӕр уыдысты Сочийы. Архайдтой дзы ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ ма спорты тыххӕй иу хъусынгӕнинаг. Гасситы Мурат йӕхи цӕттӕ кӕны ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы хӕцынмӕ. Раздӕры дунеон чемпион боксӕй уӕззау уӕзы Гасситы Мурат бадзырд бафыста Америкӕйы промоутерон компани Matchroom Boxing-имӕ. Ныр архайдзӕн ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы дивизионы. Уый тыххӕй социалон хызты фехъусын кодта компанийы сӕргълӕууӕг Эдди Херн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд азы июлы Гасситы Мурат фӕхӕрд украинаг боксер Александр Усиккӕн. Ныр цӕгатирыстойнаг боксер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уӕлдай ӕхсызгон у, йӕ промоутертӕ ӕмгуыстад кӕй кӕндзысты, уый. Ныфс дары, ӕппӕт уӕззаудӕр дивизионы ног уӕлахизтӕ кӕй ӕрхӕсдзӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом Ӕрыдоны сараздзысты сӕрмагонд ӕмбырд. Разамынд ын дӕтдзӕн нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Дзурдзысты Ӕрыдоны районы социалон-экономикон рӕзты фарстатыл. Хицауады хӕдзары та уӕдмӕ Тускъаты Таймуразы хӕдивӕг Азымты Иринӕ амондзӕн ӕмбырд иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рагагъоммӕ раттыны бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сараздзысты радон рейд. Ацы хатт бӕрӕг кӕндзысты уынгты аивдзинад, ӕркӕсдзысты фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ, былгӕрӕттӕм ӕмӕ хӕтӕлты уавӕрмӕ. Нӕ райсомы программӕйы хъайтартӕ Джызӕлы фӕсивӕд сыгъдӕгдзинады охыл расидтысты зиу. Фӕсивӕд зилы ӕмӕ ӕфснайы уынгтӕ, сӕ хӕсыл нымайынц сӕ райгуырӕн хъӕу сыгъдӕгӕй дарын. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.